Bro. Kanjani nanibone next man. Ah, bro, right. Sipakile silwane esinye sipakile nje. Hey. I-T29 le. Mfowethu mnikazi. Ah, bro. Yasancane la ile yakho lena. So. Ah, mina ucash giraffe utazane lona. Right. Yeah. Ya uXavier, mkhulu Xavier lo. Yeah. Kwenzakala. Ah, mfowethu, ayi, into kanje ndoda, hayi, uyenzeni? Nix. Akakayifaki nix. Ipasele kwiso. It's a daily runner for 15 years now. 15. Ngihamba ngale moto 15 years, ngihamba ngale moto every day. Yeah. Every day. Hayi ukuthi imoto ephuma nge-weekend. Ihamba every day. Yeah. Ah, this dope, my brother. Nah, thanks. Then ungathini, my brother, ngayo ama-service wayo, because it's old school car, ne? So which means ama-parts wayo never wathola kubani bani bani bani. Ngisasokola vele ngama-parts. Don't know. But bakhona abantu abanawo bayawadurisa if banawo kuwama-price. Ama-parts are-right. Oh, Okay. Oh, so ama-challenges owafaceayo la. Sure. Apart from that, ne? Sure. Switshela mina the painting, you know. Hey, 15 yes, years ago, attractive, you know? yeah. The painting is so shiny and so you are repaint, which means Imoto originally i-brown and white. Brown and white. Yeah, i-brown ine-top e-white. Mina ngivele ngayi-spray painter black. Ngezandla zami mina. Yonke Wena, into oh. yimi. Oh. Yonke into la nokuzilungisela yimi. Oh. Oh. Yo, brother. Yeah. People like you. That's why sisadinga ukuthi nawo wonke umuntu ukuthi we content creators at the same time. Yabo? Ngiyabona niyacontenta. Straight. Mara mina ningicontentanga ukuthi ni-create le content. Ah ah, wena right. Besicela le nto le. Oh. Sicelile phakathi Imvume niyitholephi? Ukuthi nangu lo baba. Njalo abona besesicelile kubo. Yes. Ingamla yami, ingamla. Ngamla. Ingamla yami. Oh, la ngamla. Ucash giraffe umpumelelo Tel Aviv ne. Hlala la ikasi, la ikasi la emaphanga. Yeah. Ngibona wazi umelusi la. Oh la. Ngisho wena mawuhlangana nomelusi ngiyabona ukuthi aniyazana. Oh, yeah, uShepherd ngimazi from eMngadi. Yeah, ngisuka na eMngadi. Place semkamara ngizalelwa la emaphanga. So manje ngaya le eMngadi vele yazi. La 1 2 3 house from the corner la emthangane. Yeah, ema shop ngapha 1 2 ekhoneni kula ngizalelwa khona. Ema shop nje kusekastam vele. Kunenye out lapha emva kwamashop athi usibusiso. Emva kwama shop. Yeah, usibuda. Yeah. Spar. Yeah, usibuda yamani. Ahamba ngeCorolla lo kuyakudala le. Yeah. Isivundlane, yeah. Yeah, ise-funny. Yeah. Yeah, usibuda ngiyamazi usibuda. Khona la mina. Yeah. Yeah, uprakhethu usibuda ngikhula naye. Sigeleze emonto. Yeah, ayi. Sigeleze emonto nosibuda. Angisabathathanga nalaba bantu angina stress. Sesishwashathe sethi indaba. Hola. Ipake lapha. Ngamla. U-operator la ngami. Yeah, spicy gawulo laphayana. Nebhiyanyana but into esiyiphusha kakhulu igawulo. Kunamabheka lapha, kunama wings, ribs and chips. Kune wors roll, sibayisa breakfast ikhona nayo isivala ngo-8, isivala ngo-6 during the week. And then Friday, Saturday, Sunday sizama ukuthi sivale up until ngama-10. Okay. Asenze kanje ngabla yami ne. Sadropa thina even nangi-28 on my birthday yabo, but akusese-birth sengimdala i-birthday ne sidropa imuntu wami sina six track esizifakile ne ziyarana vele yabo. We asking for ukuthi at least si promote indawo yakho, meanwhile nathi sizipromota at least siyenze ibe boom, ibe indawo eyaziwayo. Ah, vele during the week or during the day. Uzokhuluma nale. Sikhulume sibone ukuthi singa Yes, my brother, can you Ngalesikhathi uyobamba le ubambile nami Ange- ukhuluma kwami ngeke. Sizokhuluma into ehambayo ngoba soba istrata sibone ukuthi sidesigna kanjani, just nje for ukuthi nathi sizipromote because angeke sihambe sekwezinye indawo singakaqali la kwelethi ikasi yayibona. Alright kabla ungumpumelelo ne simelela Sharp, sharp. Cash giraffe sello ne sharp sharp hola yizo. Ngisendaweni yakabomfethu ezaduma. Yeah. Yeah, yamaza mfethu. Yeah. Hayi ngamlasi sonke. Asoringa Asifane soring. Sharp ngamla. So. Nge-totally azoyisho wayithola mabhara ukuthi yini first attempt ufana uzogcula imali engaka into ezinjalo because vele customer wayithola mabhara. That's why I'm asking the directory of it ukuthi yakhe. Yeah. Yona it's a music video eyaphi, but thina yithi abantu bathuna into. Okay. Bayithola njengoba you said ukuthi manje uma ibrother yena. Yeah, nina nizothinta yena, nizothinta mina. Yes. Yes, my brother. Yo. Akuna stress. You look like I look like my car. Yeah. Don't press the car. Thank you very much. Sharp rocket. Bonga thina, my brother. Yeah. Church rough. Tell us umpumelelo ne. No problem. Yes, so- Yonke into yilento. Tell us. Tell us. Tell us. Tell us. Tell us. Yeah. Is that the page? Like I'm trying to Yeah, the understand. page is Tell Us Express. Express. Yeah, Kumba. Tell Us Express. Yes. Then it's Kumba Vutanux. Stand up breakfast. Mm-hmm. Tell Us Express. Yeah. Yeah. So Smokers. Facebook. Facebook. Yeah. Yeah. Tell Us Express. Chachana with everything. And it's stand up us, so smokers. Yeah. Yes. Nah, yeah, chachana with everything. Yes. Yes. Angazi kwenzakalani la. Yeah. Siyona. Okay, awuqedile ke. Yeah. All right. Yeah, go there la kulo mfethu lobuso lo la. Lana. Yes, it's us folks. Stand up stand up AZ. Stand up us, so smokers. It's Okay. us. This is like today. Yeah, man. Okay. Yes. All right. No problem. Yeah, No problem. Uzothola yonke Everything. Even this we're gonna Let's find. do this. Let's do this. Yes. Yeah, you're gonna find everything. Thank you there. very much, my brother. Sharp bracket. Ole. Yiso. Yeah. Ningangiphombadi kanje. Asikumbati mamele ke. Whatever music you listen to, I'm a contact with. Wait. Yeah, please ke. Yeah, support us bro wami. Thank you very much. Siqhubeke. Ah, no, ngiyayithanda lento eniyenzayo. Yizo bra. Phambili bafethu. Yeah, sure. Uyibekele lapha ya. Yeah, so sobuya sesithi ha. Thank you mfowethu. 100%. Man. Yeah. Keep it up, my brother. Ne? Yizo. Thank you very much, Socha. Sharp sharp. Yeah. Yes. Yeah, kamnandi kanjani? Ningathi ngibulawe yini. Yeah. Nathi kumele singayiveza ngisho yazi. Sure. Socha. Yizo. Thank you very much, my brother. Ne? All of my Yizo. brother.